Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Response, saudara-saudara. Pada kali ini straight to the point. Topik kita membincangkan tentang satu polemik atau isu yang sekarang sedang hangat diperkatakan di Sabah, yaitu tentang penglibatan orang-orang Pakistan yang berasal dari Pakistan yang sekarang ini sedang menguasai beberapa sektor yang penting di Sabah, terutamanya sektor peruncitan dan perniagaan. Di samping itu terdapat juga kebimbangan, mereka sudah mulai masuk ke sektor pengangkutan apabila ada di antara mereka yang kononnya bukan berasal daripada Sabah telah mempunyai dokumen kewarganegaraan Malaysia. Jadi tuan-tuan, dalam video saya ini saya tidak akan bias, saya tidak akan memihak kepada mana-mana pihak secara membabi buta, tapi kita kena selidiki fakta. Saya mohon saudara-saudara, seperti biasa, sifat kita yang cenderung kepada rasisme kita buang. Kita harus berfikir secara matang. Karena apa tuan-tuan? Saya yakin dalam setiap isu ada pro dan kontra. Jadi dalam video saya akan jelaskan satu persatu apa yang saya tahu mengenai orang-orang Pakistan yang ada di Sabah. Jadi kenapa tadi di awal video saya katakan kita tidak harus rasisme? Karena apa? Karena tuan-tuan, kalau kita kaji secara faktor sejarah dan faktor taburan orang Pakistan di Sabah sekarang, sebenarnya ada 3 kelompok orang Pakistan yang berbeza. Jadi kita harus buang dulu sifat rasisme, kita berfikir secara matang, kita kaji satu-satu apa perbezaan-perbezaan antara kelompok-kelompok ini dan apa kaitannya dengan kita orang Sabah. Kelompok yang pertama tuan-tuan adalah saudara-saudara kita dari suku Pakistan yang merupakan betul-betul orang Sabah, yang juga kena stereotip. Mentang-mentang diorang ada keturunan Pakistan, mereka dicop Pakistan. Tapi sebenarnya memang mereka orang Pakistan, tapi mereka adalah warga negara Malaysia yang sah, yang dilahirkan di Sabah. Ada antara mereka adalah generasi keempat atau kelima daripada migran awal Pakistan yang datang sebelum zaman merdeka dulu. Jadi tuan-tuan, atas sumbangan mereka, atas kesetiaan mereka kepada negeri kita Sabah dan negara kita Malaysia secara amnya, mereka kita tidak boleh anggap sebagai orang lain. Kita tidak boleh stereotip. Samalah seperti mana dulu kita stereotip mentang-mentang orang Bugis itu berasal dari Sulawesi, kita katakan mereka semua orang Indonesia. Sama juga lah dengan orang Bajau Suluk yang dicop konon-kononnya semua berasal dari Filipina. Tapi kita tidak tahu, kita tidak kaji sejarah, maka kita tidak faham. Jadi begitu juga lah dengan orang-orang Pakistan, saudara-saudara. Saya ada ramai rakan-rakan keturunan Pakistan yang sama-sama sekolah dengan saya dulu. Mereka tidak tahu menahu tentang apa yang berlaku di Pakistan, di mana kampung asal nenek moyang mereka di Pakistan. Walaupun mereka diceritakan, mereka simpan hal-hal yang penting seperti tersebut, tapi mereka tidak terlalu mengambil berat. Cara pertuturan, cara hidup mereka, cara makan lebih kesabahan berbanding kepakistanan, saudara-saudara. Dan dari segi sumbangan, kita bukan tidak tahu, semasa zaman sebelum kemerdekaan dulu mereka membantu kerajaan British untuk mendirikan dispensari-dispensari di kampung-kampung. Selain itu, mereka juga mengadakan kedai-kedai runcit awal di kampung-kampung yang terpencil kerana British tidak mau ambil kira tentang kebajikan kita. Jadi orang-orang Pakistan ini banyak membantu. Dan mereka bernikah, berkahwin dengan orang tempatan. Dan daripada pernikahan ini banyak melahirkan tokoh-tokoh penting, pemimpin kita. Ketua Menteri kita yang ke-6 dulu, Datuk Haris Saleh, sekarang Tan Sri Haris Saleh, merupakan seorang pemimpin yang sangat berjaya. Beliau merupakan seorang yang berketurunan Pakistan. Atuk dia Pir Muhammad merupakan seorang pemimpin besar yang banyak jasanya kepada negeri kita Sabah. Tan Sri Musa Aman, tuan-tuan ya, bekas ketua menteri kita, beliau juga berketurunan Pakistan. Jasa beliau banyak. Jadi sumbangan mereka bukan kaleng-kaleng. Ex-chief minister. Dan sekarang juga kita ada tokoh-tokoh Pakistan dalam kita punya parlimen pula, dalam kita punya Dewan Undangan Negeri. Malah ada yang menjadi menteri kabinet. Saya masih ingat tuan-tuan, dulu Menteri Pembangunan Wanita Negeri Sabah yang pertama adalah Datuk Allahyarhamah, Datuk Nurjan Khan Bahadar. Beliau banyak membantu di kampung saya dulu, saya ingat. Seorang pemimpin yang sangat baik. Beliau dulu bertanding di Kawang kalau saya tidak salah. Dan sekarang kalau tidak salah saya, mungkin anak buah beliau yaitu Datuk Ghulam Haidar Khan. Beliau merupakan seorang Pakistan. Begitu juga dengan Sabah FA kita sekarang dipimpin oleh, saya kurang ingat nama dia, mungkin Datuk Akbar Khan atau something macam tu. Di peringkat nasional, kita ada banyak tokoh-tokoh yang berasal dari Pakistan. Kita punya ketua polis negara dulu, ex-IGP kita, Datuk Zaman Khan. Sekarang juga ketua polis Johor yaitu Datuk Ayub Khan, Maidin Piche. Beliau berketurunan Pakistan, tuan-tuan. Jadi kita tidak boleh stereotip. Mungkin kerana
orang Pakistan ini sama dengan orang Arab. Pilihan nama orang tidak banyak. Khan, Maidin, Ghulam, Bahadar. Jadi disebabkan nama-nama ini begitu-begitu juga. Jadi bila ada persamaan nama itu kita anggap orang sama. Itu kelompok yang pertama, tuan-tuan. Kelompok yang kedua datang kebanyakannya pada penghujung tahun 70-an dan awal tahun 80-an. Mereka awalnya dulu jual kain. Orang cakap 5 bulan jalan kaki, 1 tahun beli basikal, 1 tahun setengah beli motosikal, lepas itu dapat van, dapat kereta, dapat kedai runcit. Itu kita tidak boleh salahkan, tuan-tuan ya. Siapa yang bawa orang masuk kita akan bincangkan di bagian akhir video ini. Ini golongan yang kedua. Golongan yang kedua ini juga banyak berasimilasi dengan warga tempatan, bernikah dengan orang tempatan dan menjadi warga negara tempatan. Tapi golongan yang ketiga, ya, golongan yang hadir di hujung-hujung tahun hujung tahun 90-an dan awal tahun 2000, golongan ini yang menjadi polemik sekarang. Kerana apa, tuan-tuan? Pakistan ini sebuah negara yang besar. Mereka mempunyai sejarah yang panjang dengan negara benua India. Jadi mereka satu suku yang besar, bangsa yang besar. Selain itu mereka juga dari segi kepelbagaian bangsa sebenarnya banyak, walaupun nama lebih kurang sama. Jadi orang Pakistan yang datang pada gelombang ketiga ini kebanyakannya daripada suku Pathan ataupun Pashtun kalau di Afghanistan. Jadi kita tidak boleh kaitkan, walaupun nama sama, tidak semestinya diorang ada kaitan dengan orang Pakistan gelombang pertama dan kedua tadi. Jadi kalau ada masalah perbezaan cara hidup diorang, ya, yang belakangan ini orang bilang diorang selalu gaduh dengan orang tempatan kan, mungkin disebabkan mereka belum berapa serasi dengan budaya kita, tidak seperti Pakistan golongan pertama dan yang golongan kedua tadi. Jadi tuan-tuan sekarang, seperti saya janjikan tadi, polemik utama yang dibincangkan di Sabah sekarang adalah tentang orang cakap diorang ini sudah mulai naik tocang. Tapi golongan yang mana? Adakah golongan yang pertama? Tidak mungkin, sebab golongan pertama tadi golongan yang profesional. Mereka banyak menyumbang dari segi pembangunan ekonomi, peruncitan, agama. Dulu dalam kes-kes pembangunan agama Islam di Sabah dulu orang Pakistan banyak menyumbang ya. Usia semasa pertumbuhan usia dulu sebelum MUIS, orang Pakistan sangat banyak menyumbang. Jadi tuan-tuan, kita tidak boleh orang bilang terus-menerus melihat sesuatu itu dari segi sudut yang kontra saja. Kenapa orang-orang gelombang ketiga ini banyak yang tidak mempunyai persamaan budaya dengan orang golongan pertama tadi? Sebab pertama, tuan-tuan, mungkin mereka berasal daripada wilayah yang berbeza di Pakistan. Pakistan golongan pertama, dari yang saya tahu, kebanyakannya berasal dari wilayah Sindh, wilayah yang di selatan, bukan dari Punjab, bukan dari Balochistan. Sedangkan yang ketiga ini kita tidak tahu asal-usul mereka. Besar kemungkinan ada di antaranya bukan orang Pakistan, orang Afghanistan. Saya pernah bikin video tentang hal ini. Jadi tuan-tuan, siapa yang membawa mereka? Jadi seringkali dikaitkan dengan orang-orang politik. Dan yang jadi korban biasanya orang yang berketurunan yang sama. Dalam hal ini terus terang cakap Tan Sri Dato' Haris Saleh dan Tan Sri Musa Aman. Tapi betulkah begitu? Saya rasa tidak semestinya, tuan-tuan. Tujuan ini agak keterlaluan. Kerana jumlah mereka, wajah mereka yang datang ke pusat pengundian itu pun kita boleh cam kan? Jadi tidak mungkin. Tapi ini menurut pendapat saya lebih kepada kelemahan pihak berkuasa yang menangani hal imigresen di negara kita. Lebih kepada hal itu. Kalau ada IC kena jual, IC projek ke apa itu, tidak semestinya ya kita kaitkan dengan seorang pemimpin. Itu hal yang salah. Kita punya persepsi ini kita harus buang. Jadi kesimpulan dari video saya, pertama tadi, kita jangan resis. Kita tengok. Jangan sampai timbul hal yang tidak bagus. Tidak sedap hati orang bilang. Sedangkan kita tidak tahu jiran kita berketurunan Pakistan mungkin. Kan? Dan kita hargai sumbangan mereka. Dan di bagian kedua tadi, kita tidak boleh menuduh sebuah pertubuhan politik sebagai orang yang memayungi orang-orang Pakistan yang ada di Sabah sekarang. Dan yang paling penting sekarang, tuan-tuan, kalau mereka bersifat atau bersikap lebih daripada apa yang sepatutnya terhadap kita, mentang-mentang mereka sudah ada kedai runcit atau apa itu bergantung pada sikap diri kita sendiri. Kalau kita boleh tangani dengan bijak, saya rasa tidak ada masalah. Jadi tuan-tuan, saya mohon di video saya kali ini, kita sekali lagi jangan resis, jangan mengecop sesuatu suku itu hanya menurut nama negara asal dia. Boleh-boleh jadi mereka punya sumbangan lebih besar daripada kita. Jadi kebersamaan kita itu penting. Satu. Kedua, jangan resis. Ketiga, tuan-tuan, persepsi kita harus bisa betul. Pro dan kontra kita harus kaji. Rujukan paling bagus adalah sejarah. Jadi kita harus ingat sumbangan tokoh-tokoh ini, sumbangan suku-suku ini, dan apa asimilasi yang baik dengan amalan kita orang di Sabah. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh bah kalau Sabahan?